Сізге бизнесіңізді дамыту үшін жеңілдікті несие керек пе? Даму қорынан мемлекеттік қолдауды пайдаланыңыз. Біздің менеджерлер банкке жолданатын өтінішті рәсімдеуге көмектеседі. Сіз өз қалаңыздағы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығына хабарласасыз. Клиенттерді тарту жөніндегі менеджер CRM жүйесінің көмегімен сізге сәйкес келетін бағдарламаны таңдап береді. Менеджермен бірлесіп, сіз жобаңыздың бизнес жоспарын жасайсыз және қажетті құжаттарды жинайсыз. Сіз серіктес банкке қаржыландыруға өтініш жолдайсыз. Даму қоры – біздің қолдауымыз, сіздің дамуыңыз.